Bırak aracı, bırak kaç. Bırak kaç aracı, bırak kaç. Bırak kaç. Dolmuş mu kaldı? Dolmuş kaldı arkada. Patlar şimdi o. Eyvah. Kaldı ya. Eyvah. Eyvah. Patlar mı? Eyvah. İtfaiye aracı. Abi gel dolmuş kaldı ya. Arkada minibüs kaldı. Arkada minibüs kaldı. Minibüs de kaldı, arkada minibüs vardı. Toma'yı çağır. Ya Toma'yı çağır. Ya arkada minibüs. Toma. Minibüste birileri var mı ya? Var ya. Toma. Eyvah, eyvah. Eyvah. Toma. Eyvah. Hadi. Eyvah, minibüs. Onu bekliyordu. Yolu açsın diye ama itfaiye aracı da alevlerin altında kaldı. Şurayı çalıştır. Yok mu? O da gelemedi. Ya şunları kurtaralım ne olur ya. İtfaiye aracı yanıyor. Ta arkasında. İçinde birileri vardı. Adamlar kaldı ya. Minibüs kaldı. Minibüs dolu değil mi? İnsanlar ya. Eyvah. Geçemedi adamlar. İtfaiye aracı yanıyor ama arkasına geçmemiz lazım. Arkadaşlar itfaiye yanıyor.